Ravguangc tei ruina ta bam gu si. Gay e, Haipou Jadonang ruina, Asei 29 August 2022. Tingmei ni ma gay pui nei hei, Zeliangrong mei na guay ta tiak thauna, ningtingmei guang sinna, tang din tang gay loumei, Haipou Jadonang ruina, Jadonang ta, Jadonang rui mak kamei, 91 tangmei tingmei khou, tingmei ta ningtow karuai dana, Sikau Ravguangc pam khou, naban gay tuang, taran gay tuang, meic tuang, meic zang makmei, nap ka zung ka gay tuang, kai puni the. Kazanc na khang khatni kakandih khana, thei khang ping mana, British ram, thei pang biang khou kuna, pumlayna ta kamei kabu kamang tei, Pou Sikau Ravguangc ruina, kabam kathuina, kakan kathuina khou Pou Sikau Ravguangc bam khou, chuzana zang sw bam, tiilou pu se, Pou Sikau Ravguangc, nai mei re. Haipou Jadonang ruina Pubuan Chingphey khou suanlou pui lu e, Dabam Guisu twna. Lu, Banglaji zei khou. Tau sei, akai, Haipou Jadonang tuang death anniversary, Martyrs' Day, school khabu tang hei, kamei mak kamei tuang sei, kamei ta ningtowmei, khatni sakhwang swna, sei kamung, akai TRC head office khou, hei kamung lang kamei tini khou, Haipou Jadonang tuang lam khou, ai khou lat tina sa khang twna, saloumei khou ai tina kummei peyna khou kum sa, ai rui thaymei sa kum sa daw bam e. Khou hei, akai, Haipou Jadonang zat tu swna, waloumei thilai ta, akai khou bam bamna dungc bammei, meic guayna ruina pui sa, gumna bammei ruina, kumna, Haipou Jadonang tuang pari hei, kumna peyna ni sa tu thay the. Thay gut gayna bam ki nai de. Kumna, akai thay gut bammei tu kumna, katuang thanmei tuang, katuang ideology, katuang philosophy, khatni kamei ruina, akai khang azu phou, contribution azu phou, akai khang ganv tii bo, twna, akai religious aspect khou, laa sap gapna khou, tau akai sa hei, Chingmeirong khou, three state tuang, Assam, Manipur, Nagaland, state kathumh na, khatni North East India baihmei state jaga na sa bammei, khat TRC tatmei ti nai bam e. Mei North East India tuang daicsuimei kai kalum kai, tau tau kai khou bam kalumna, lumna kai khou tingau ra bu kalum. Kai tuang kasap kariak khatni lasap kati hei, kiman nung e, akai tuang mei lasap kati hei, akai kapum thu sa kai mei Sunday ta P3 kan sa mei, protect, preserve and promote sa mei tuang. Mei tuang ideology, mei tuang idea ta, Haipou Jadonang, kamei hei, lairik tuang schooling, kai formal schooling tatna lam, school kai tatna, oja mei rui dinclouna, hei kamei tuang khou sw makmei. Kumna ki, pei rui ni, kan guay hei, akai tuang leader the ti sa khou, akai. Bharat apui kandi Manipur makam guangcdic ta zianthaymeipu kazatna guay ta zianmei zei rui sui kariulou du. Haipou Jadonang, chanzaymeipu, changrammeipu, chandinmeipu, makam guangcdic, puiluan kailuan, kachang mulau khou puan kani. Karachap kararek ta zianthaymeipu, tingkauh Ravguangc ta kalum o, tingkauh Ravguangc gaymei ta kalum khou. Tingkauh Ravguangc ta lummeipu, Haipou Jadonang, ravngam phungmeipu, mangtat muhzwngpu sw kani. Haipou Jadonang kalum kai padeih duan thau kani. Bina kandih tazei kaiphun, lungkau kailuang, puiluan kailuang khou nzih hek ni tam palou du la. Tingkauh Ravguangc ta kalum tan khou, tingpuk kanei, kandih kakhou, tingkauh Ravguangc rui dai e. Haipou Jadonang rui baihmei Ravguangc akhat mak e. Tingkauh Ravguangc kapam khou hamh makna gulou pui bam mak e. Kadilou du la, kam thau dat kan e, ripuan kacham la, ripuan piu la, kau thau kan e. Bharat apui kandih, Manipur makam guangcdic, ningtha swna bammei kandih, makam mana rui guang tu puni, guang tu puni. Haipou Jadonang khang nga ri then duan thau kan e, suan thau dat kan e, zuknei lu, huayney thau dat kan e, zay zayna khwansai bang makamei na khang damclou ngam guang e. Zayna khwansai bang lani laatow mak sini, makam guangcdic khou makamei na rui guang tu khang de. British mei nang tat kanu, katumcna tat kanu. Kau thau kan e, kang gut dat kan the, kadaimei lungning, kadai makmei pheykan lungning tangsin tuang makna British mei apui kandih khou chungphey zay thau, ning tha, naning na kha swna lungc bam, ring bam nuh mak ge. Bharat apui kandih Manipur makam guangcdic khou British mei nalan kanu, nap than tu towlou khe, tu towlou khe. Kadilou du, Haipou Jadonang zipcheng thau la, kamik dui rui luan lai, kapi kasam kabau, kapi phuay, apui na le, na phuay. Apui kandih ta, apui kandih ta, kakang ram swlou khang thayna, tingkauh phangna, tingkauh Ravguangc ta kalum, tingkauh Ravguangc ta phuay. Haipou Jadonang kang gut kan e, pheykan kadaimei makna kang gut kan e, makamei rui guang tu puni. Haipou Jadonang sara kaipha khou man kan e, British mei kanbauhmei kandih, nei keiloumei makmei kandih, Haipou Jadonang ta rengtha latdanv, latzan keilou kan e. Ai khuay mak ge, kaulou du la, rengthang pang rui kang thau kan e, kang ku kan the, kang gut kan the, kuding kan the, rengthang pang ding khou kagau kan the, kariu ganvmei kazauh kum ta lei kan the, rengthang pang ding rui kazana guay tuang pumnin swna nai mak ge, hei ni dam tinang kum khou nang kanbauhmei Haipou Jadonang luan kai kan the, kazana guay tuang mikdui rui, tunbu tuang tundui rui, dai kai tuang kum dai kai kan the, kachin kan the, kachin ni kan the, dikun padeih tingseibu tuang loukhwang khou kaimei zikdui kum ganlou du la, maan kan the, kalum ta tingzin na pungmei, tingzin puang, pungtui tuang kum pungtui kan the, tingzin neimei khiam kai tuang kum nei khiam kai kan the, panty pari Jadonang. Haipou Jadonang kapumc ranv ta galou lana, tingpuk kak thu, tingkauh kandih, tingkauh Ravguangc kabam khou kang ku dat kan e. Kalum. Nang hei tihow mi sa pa cho? Hei khou tu khou tu nu pre da. Thau kha sin ni tu. Hei how tu ngam tu. Hei tiri gay hei mei di, cover sw gay puni. Na kum ding na khou da. Thu da, thu da ding. Ban zat ta ding, kum ban sa da brush. Khou ding puni, period khou. Tu mi nunc hu tu tu, ga mi nunc thei tu tu. Hu mi nunc, tuna nunc guay tari ni, hei, photo ti sin. Khou hu. Kabang na zau kari kei tu. Kan tum mi nai thu. Focus light sini, sini ni. Hei focus light kau. Photo nam. Silou se. Ani mun tam tam mi ni. Nam e, nam e. Thu mi thu nam, nu da, nai. Khatna dang ni nu. Thik hai, thau ga lai, nu lai, la pa mi nam photo.